At the airport. Airport, nhandare yendege. Aeroplane, ndege. Cut, chingoro. Exit, pekubuda napo. Entrance, pekupinda napo. Sit, chigaro. Police, mapurisa. Tourist, mushanyi. Passport, pasipoti. Travel documents, mapepa ekufambisa. I am not a fluent Shona speaker. Handinyatsi kugona kutaura chiShona. I am still learning the Shona language. Ndichiri kutodzidza chiShona. These are all mine. Izvi ndezvangu zvese. These are not mine. Izvi hazvisi zvangu. Where can I find a hotel around here? Ndingawana kupi hotera padhuze nepano? I'm kindly asking for help. Ndinokumbirawo kubatsirwa. Where can I find food? Chikafu ndingachiwanawo papi? Where can I find water to drink? Mvura yekunwa ndingaiwanawo papi? Where can I find toilets around here? Zvimbuzi zvepano zvinowanikwa papi? How much? Imari. How much does it cost to go to China? Imari kuenda kuChina. I want to go to Britain. Ndiri kuda kuenda kuBritain. When is the plane going to depart? Ndege yacho ichasimuka nguvai. When is the plane going to land? Ndege yacho ichamhara nguvai. Is there Wi-Fi in your plane? Mune Wi-Fi here mundege menyu? The flight has been cancelled. Rwendo nendege rwakanzurwa. Is the plane not going to stop along the way? Ndege yacho haisi kuzomira munzira here? There are no actual Shona words for the above words, so you have to use them as they are in the English language, and Shona people will still understand you very well.